El sonido de las campanas me es cantarina en mi noche fresca. Cada hora acompaña mis sueños, despierta el canto de las avecillas y bailan a su son de madrugada. En mis viajes el sonido varía tanto, ahora es ampuloso y grave. Me añaden información horaria y calma peculiarmente a mi soñar. Extraño el repique de alegría de mi festivo pueblo el 7 de octubre, conmemorando la victoria de Lepanto, donde los turcos fueron derrotados. La Virgen de la Victoria, tan venerada, me aguarda en su bello convento, espera mis entrañables poesías y a sus pies arrodillada entrego. Hay también un sonido lúgubre dedicado al muerto en su rictus, auxilia en el doloroso trance a las familias que sienten un consuelo.